4 feet, sadiay kuana. Parehas nga 4 feet? Wen. Sadiay. Kitaem. Kasano nga parehas nga 4 feet, adiay? Pagkrusenyo, adiay. Krus. Hindi na magamin suna. Krus, ikas din ito, ikas din, ay. Kung na, alam mo, ay. Wa, 4 feet, sakto, adiay. 4 feet. Ikaw, tuloy nagta. Wa, pertakan na. Namisaan lang, nagbulakan, nagaramid. Nga man. Kalaw. Kalisa ka na. Kalaw. Oh, tinglo, ah. Upo ko, kat. Pati ka dati, mga boy. Kadu, ma. Tumo lata sukat mo. Uy, yan lagi. Ay, tira man ay carpenter mo ka na. Tuwa naman kanya. Dangka-dangkal lang ako, mabalin. Tama. Perfect, perfect. Sobra ta ti kua. 1 cm ata, bawasan ta pa ata. Sobra na eh. O, sobra ka data 8 feet nga ata. Natek ka tata, tayo. Anya nga talaga? Ati pa lang, raw. Ano na di, kam? Ay, metro. Awa na, manti metro-metro. Eskwelahan tato, eh. Sabali atan na, eh. Kasaka ka, raw, pa lang. Okay. Ay, saka? Ati pa lang, ah. Iya, nadi ustot to, eh. Come on. Nata, manti kung kula kung gawin kanya mo. Mano nga lamisa nga paginuman niya, ti aramiden ta? Pat. Kung nayahin na pa, adu bisitam nga painumam. Wow! Bumisita, te, bumisita, ah. Ano tan? Saka. Tumo di metro. Pungay niya. Siyempre, kala pa na bilumat, ah. Nga, ganun. Diyaw, urkutukaon. Maysa. Oh, lalingaw. Dua. Oh. Tallo. Pat. Oh. Lima. Ay, sobra, sobra lima. Nagurti sukat na, jay. Kadata. Kulang, ah. Ati ni metro, parparigatom ta sarili. Dalam, dalam. Siyempre, kuha mo ta. Dano da trail na. Mano ata, oh? Feet 4. Feet 4 nga. 4 feet. Dapat pa, feet 4, 4 feet man lang kamo ka. Oh, parehas lang, eh. Purgawan niya, ti, brand natin yung nagatang damo, yung plywood. Ha? Nya tayo? Metro Wood, kunana na, eh. Metro Wood. Nalagda tayo. Certified, kunana, eh. Certified, kunana. Ay, certified ba dyan? Uy, nalagda talaga daw. Wow! Di pangato na nga, eh. Ito man, isungo lang. Kita ma. Oh. Bro. Metro mo lang. Nagadi baunda. Si tayo pa gamit ito, gragadi talatang man niya, oh. Un ako, ma. Amutan-mutat, tik, eh. Nga tayo, gusto talatan. Ruko din talatan. Madi, ah. Diskarte mo, ah. Kakuha ni Jenny, ay, tamagan, no. Sakto na di 4 feet. Sige, ibagata. 4 feet. Kita nga ron, nalintig. Tama di duwan rice. Awan marami dagiday. Parehas nga puro man agad, eh. Ni puro man ba? Naman ti bambana mon. Naglata mo, metro. Ano pa siya dyan? Wa, 4 feet. 4 feet. 4 feet nga. 4 feet, sa di ko ano. Parehas nga 4 feet? Wen. Sijay. Kita. Kasano nga parehas nga 4 feet, ajay? Pagkrusenyo, ajay. Krus. Hindi na magamin suna. Krus, ikas din ito, ikas din, ay. Kung na, alam mo, ay. Wa, 4 feet, sakto, ajay. 4 feet. Ata mo, nurukod na ata. Tayo nyo ka na laing. Nurukod na, baga na dimsay, apay. Ata na, eh. Kung tamutat na, bala datan, si Dando lagi salpakay. Kita nyo, di na, isa ka na, kayo nga di kuan. Testing nyo. Tara, dyan. Ganun mo ta, ah. Nakaeskwela kayo pay met, amay. Buteng mon mangragadi lang eskwela umpay. Tan. Talaga tamad. Kasano pumentat tayo? Hindi ko tama to, direktaw. Di Mercury nagalak. Dapat ipangwata. Pagkitan tatay. Sakto sila. Naging kua day. Triangle ay sakana day. Balin nga tingkok di sakana day. Di lukat kasdi ta aramiden. Dapat tingalna. Baka di ikot mo. Aramiden na nga pula na ay, bahala ka. Sagitaan. Ganam, ganam, ganam. Patak dan. Palit to, ano. Yan, yan. Aramiden, nalpasen na eh. Di tinga, di tinga. Di ba gawin tayo? Palit Philippines. Nay, awan, ay, di mga lamisa. Nangato. Nangato, tinay. Kasdi ta. Ganam kasdi, nay. Narawit na ti lamisa, nay. Na, ops. Diretso ta, nay. Kalang agamin. Nay. Sige. Kalang, ah. Bila ti garage ti lamisaan ko. Oh, oh. Man, batam, batam. Oh, inka la ni martilyo, ta pukpuken ta ni, nalpasen. Ikaw, pero nagtao. Oh, impertakan na. Lamisaan lang, nagblakan, nagaramid. Purpit, purpit. Luam, ah. Nga, ma'am. Kalaw. Kalusa ka na. Kalang. Oh, tinglo, ah. Pukpuk ko kato, ay. Kal, tapi kung malibel house. Libol, libol, ah, mapantay. Adda pagsuka na ti matak. Sige raw. Ling ta matamon. Siyempre, ah. Gay, banatam. Oh, kita man, oh, isu ati diretsunan. Pakpak kato, ay. Sige, ma. Ah, pukpukon. Woy! Ayan, ayan. Tanggutuan ay. Pukpukon da. Nga da, eh. Gusto sa balang pinakilamandan. Naman. Gi, barata mo. Ay, sa sabay, abi, pukpukin niyaw. Apa sino mga pukpukin niyaw? Di ka la taguray. Ibis talaga kita nga duwa nga foreman. Para mo di ko lamisaan, alangan mo na di lansaan. Baba. Ikatnya man. Prem. Prem. Aging lalaki, ikatnya ta sa kana. Tano malpas ko mga gadan na iko, nay. Natitibay na ata. Tas lamo natibay ta utak yaw. Umpay frame na. Nya, may agito nga. Kabil yaw, ibig sabihin, nay. Di frame. Frame di picture. Ah. Picture kan, balbading. Tag, pakatan, nagunat kan. Di man. Diskarte mo nga raw. Alam nyo, Juka, dagay. Dagay? Alam mo, dagay, kudina. Inaragadi, jay. Nyamit, eh. Nya, ni Foreman kalahatin, kini Foreman Baniki sinaya. Di naman mo ako indan. Kalamisaan, di ba? Anya, tibay na ta. Pagpupukan niya. Oh, ragadi. Dam. Ay, rin agadit nga kuha, tini pag-frame. Ay, ya, ragadi ko nung tumugamin. Manikalanganing. Pati ragadi, kalakalawang, parehas ito utak yaw. Kanino yata, madikan yata. Yay, pag-iba tani. Pasaliw. Atay? Ata. Prim, prim, kayo ko lang kami na. Aray. Nga, nagbiris si Karma ya. Tuo ka na yun, tas ako. Ang lalaing kang. Pre, pagpaisumot, ah. Madi mo nga primato kayo, atoy. Kasta, ti pagkuan na eh. Kasaka na to. Lagi kabel kayo pa itaoy. Sobra mo na eh. Ka, awan pa yun naputay. Ata ito ti kuanan. Pakastan to ata na eh. Ah, ah. Ah, di, lansamin ko rin, ah. Lansamin. Ate pala buo nyo ka, ate frame na. Paidam kami na, ah. Gaya mo yun. Sige, mo, men. Sige. Frame. Kayo ko nang gadi. Frame, frame, kayo mo lang kayo. Tumumbat kayo pa ilaan. Pikas dyan, Andres. Nagay? Sa lamisaan mo, ti pagmadiongan na dyan, pagkaldagan na. Yung mabalin mo. Di ba, masudat ta? Kasali mo lagi na, mabalin na dyan. Pagka mo dyan. Kas di mo gaya. Oh, amutan, prim, prim, mal. Prim, prim, oh. Ang tuma kami. Nakadunga alaw nga libor ko, suda pa ay. Imbes nga napartak ti trabaho, mangitaktak da pa ay. Igo mo mo na. Isu nga rin tinasaraw ko di kalsada. Kinakadu nga tambay dita, apay suda pay. Ragadi nga ragadi na namaspas. Dupay lang sa una. Sakto, wala dumali jay damdama. Nalaalam pay laeng. Kadamdama jay, waneng. Nabitak to mami neng. Oh no! Agummo, agad imbes nga pumartak ti trabaho, bumayag. Lang ita, kaan lang met paglaingan dagita. Kerbol, nama, ha? Baka sumubra met di sakatan. Tanggal talaga. Anat. Bye-bye. Panay. Diyan mo na lang.